Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba djabièrnè 27 di mart aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo sta na unda ku bo sta ta rumannan. Nos ta bai resumí. Nos ta bai resumí pasobra awe nos no ta bai hasi lès. Awe nos ta bai tin un resumen for di day one te ku dia di awe. Awor ku mi a kaba di hasi mi orashon, mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos ta bai tin un bon komprondementu di e resumen ki kiko e ta bisa nos riba djabièrnè 27 di mart. E promé título di e siman ta pone e base di e lèsnan ku nos a studia riba djasabra 21 di mart. E título ta Para den e boluntat kompleto di Dios. I tambe ta tin un tèks di memoria ku ta marka e liña kòrá pa e siman ei. I e bia aki el a wòrdu skohí for di Promé Tesalonisensenan 5:18. E ta bisa, Yama Dios danki bou di tur sirkunstansia, pasobra esei ta loke Dios ta deseá di boso komo hende ku ta kere den Kristu. E último porshon i strategia misionero di Pablo den Kolosensenan ta revelá Pablo su ret mas amplio di kompañeronan di trabou. Echonan ta mustr'é ta kolaborá promé ku Barnabas, despues ku Silas i despues ta duna un bista di su tres biahenan misionero. I el a rekonosé ku e éksito di e mishon evangéliko tabata dependé di tur hende trahando huntu, kristian, hudiu i gentil. El a hasi tur loke e tabata por pa fortalesé e iglesianan miéntras e tabata por ainda. E base a wòrdu poné i nos a sigui siña riba djadumingu 22 di mart. E título ta Lèsnan tokante alkanse. I algu asombroso di Pablo tabata ku el a kubri aproksimadamente 13.400 mia. Esaki ta asombroso, ya ku gran parti tabata na pia i algun di e tempu e tabata den prizòn tambe. I nos a siña hopi for di Pablo tokante repartishon di e evangelio. Ora e no por a bishitá e iglesianan personalmente, el a manda karta. Di e manera aki, e kreyentenan tabata sa ku e tabata kòrda riba nan i tabata preokupá pa nan. Tíkiko, nos ruman stimá i sirbidó fiel i kompañero den sirbishi di Señor, lo trese informashon pa boso. Lo ta interesante pa sa ki notisia e dos hòmbernan a transmití na e kolosensenan. Husgando for di e intenshon di Pablo ku e kosnan aki lo konsultá i enkurashá nan. Probablemente e tabata inkluí detayenan tokante e sirkunstansia di Pablo den prizòn. E tabata ku Pablo tambe durante su di dos enkarselashon na Roma, for di unda e tabata manda pa Efeses pa fortalesé e trabou einan. Tíkiko klaramente tabata un agente di konfiansa. E tabata ta kompañá pa Onésimo, kende Pablo a kombertí na Roma. I Pablo a pensa tambe di mand'é serka Tito na Kreta. Ta parse ku Pablo tabata ke sa tambe tokante e sirkunstansianan di e kreyentenan na Kolose. I esaki tabata un otro manera ku Pablo a ekspresá su amor i preokupashon pa e kreyentenan einan. I nos a sigui siña riba djaluna 23 di mart. E título ta Konekshon di Iglesia. Sin internet, sin medionan di komunikashon sosial, ta difísil pa imaginá e reto ku Pablo a enfrentá pa yuda iglesianan sinti ku nan tabata parti di algu mas grandi ku nan propio kongregashon lokal. E úniko kompañeronan di trabou pa e Reino di Dios, mi kompañeronan di prizòn, Aristarko, Barnabas su primu i tambe Hesus, kende ta wòrdu yamá Hustu, Tíkiko, nos ruman stimá i sirbidó fiel i kompañero den sirbishi di Señor, lo trese informashon pa boso, pasobra mi a mand'é serka boso hustamente pa e propósito aki, pa boso por sa di nos sirkunstansianan i pa e por enkurashá boso kurason. I huntu kuné Onésimo, nos ruman fiel i stimá, kende ta un di boso, nan lo pone boso na altura di henter e situashon aki. Pablo tabata interkambiá pa medio di mensahero. Asina Pablo ta habri kaminda pa e posibel bishita di Marko na Koloses. Aristrako ta deskribí literalmente komo un kompañero di prizòn di guera. Pues, e tabata enkarselá huntu ku Pablo. Nan tur dos tabata sòldá ku e armadura di Dios. Marko tabata primu di Barnabas. Sufri aflikshon huntu ku mi, manera un bon soldá di Kristu Hesus. Esakinan ta hòmbernan fiel i nan ta bringando pa liberá e prezunan di Satanas pa sirbishi di e Reino di Dios. Pablo ta menshoná ku Aristrako, Marko i Hustu ta kreyentenan hudiu di sirkunsishon. Despues e ta sigui menshoná tres gentil, Epafras, Lukas i Demas. Sinembargo, Pablo ta parse di ta impliká un sierto desepshon ku mas kristian hudiu no a para banda di dje den su sufrimentu. Sinembargo, ta signifikante ku pa e tempu aki Juan Marko, kende algun aña promé a bandoná Pablo i Barnabas durante nan promé biahe misionero, ta resultá no solamente leal pero un konsuelo pa Pablo i nos a sigui siña riba djamars 24 di mart. E título ta Para Perfekto i Kompletu. Bida ku propósito, Iglesia ku propósito. Miéntras ku impulsá pa propósito kisas no ta kompletamente korekto, Pablo su bida i ministerio i tambe esun di su kompañeronan di trabou i e otro apòstelnan ta ehèmpel di e enfoke aki. Rumannan, mi no ta pretendé ku mi mes a gar'é kaba, ma un kos mi ta hasi, lubidando loke ta keda atras i aspirando na loke ta dilanti. Mi ta hasi tur esfuerso pa alkansá e meta, pa haña e premio di e yamada selestial di Dios den Kristu Hesus. Un enfoke di propósito ta vital pa realisá kualkier esfuerso signifikante. Mi sa di biba humilde i mi sa tambe di biba den prosperidat. Den kualkier i den tur sirkunstansia, Mi a siña e sekreto di ta barika yen i pasa hamber, tantu di tin abundansia komo di pasa nesesidat. Tur kos mi por den Kristu, kende ta duna mi fortalesa. Epafras probablemente tabata instrumental den e plamamentu di e evangelio na Kolosis. E orashonnan di Epafras tabata tin enfoke kla ku e kolesensianan lo Para firme komo kreyentenan madurá ku ta obedesé boluntat di Dios den tur kos. E Pablo tabata fortalesé pa Señor pa e prediká e bon notisia sin kita sin pone pa medio di dje. Finalmente, sea fuerte den Señor i den e forsa di su poder. Bisti e armadura kompleto di Dios pa boso por para firme kontra e trampanan di diabel. Pasobra nos lucha no ta kontra karni i sanger, sino kontra e gobernantenan, kontra e podernan, kontra e forsanan mundial di e skuridat aki, kontra e forsanan spiritual di e maldat den e lugarnan selestial. P'esei, tuma e armadura kompleto di Dios pa boso por risistí den e dia malu. Biba na un manera ku ta onra Señor i boso por hasi semper loke ta agrad'é. I nos a sigui siña riba djarason 25 di mart. E título ta Bibando den e mundu aki, pero no di dje. E apòstel Juan ta bisa nos, No stima mundu ni nada ku ta pertenesé n'e. Esun ku ta stima mundu no ta stima Dios Tata. 2 Timoteo 4, 10 ta bisa ku, Demas, kende a stima e mundu aktual aki a bandoná mi i a bai Tesalónika. Kresente a bai Galasia, Tito a bai Dalmasia, Lukas so ta serka mi. Lukas su amor pa Hesus i su Reino a hib'é pa para banda di Pablo te na final, sin importá loke pasa, miéntras ku demas tabata stima e mundu aki mas ku e mundu ku ta bini. I un konseho ta duná pa esnan ku ta warda e segundo Atvènt. Hesus i e apòstelnan ta atvertí nos frekuentemente pa vigilá i ta semper kla pa e benida di e Maestro pa nos no ta tumá pa sorpresa. I hopi lo no hasi e preparashon nesesario. Den e mensahe di Laodiseo, Hesus ta duna nos un preskripshon kla, Promé, arepentí di nos pikánan. Di dos, nos mester habri nos kurason pa Hesus i laga e tuma kontròl. Loke despues, di tres, ta permití nos optené e oro di fe i e amor probá pa prueba di viktorioso riba tentashon. I tur kos ta dependé di ken òf kiko tin nos kurason, pasobra nos no por sirbi dos maestro. I nos a sigui siña riba djaweps 26 di mart. E título ta Un mensahe pa Laodisea. I ora ku e karta aki wòrdu lesá meimei di boso, laga les'é tambe den e iglesia di Laodiseanan. Ami, Pablo, ta skirbi e saludo aki ku mi mes man. Kòrda mi kadenanan. Grasia sea ku boso. Amèn. Atraves di historia di e pueblo di Dios, e mes un problemanan ta keda repetí bes tras bes. E profetanan a reprendé Israel ku e ke adorá manera mundu i a urgi nan pa arepentí promé ku tabata muchu lat. Isaías asta a lamentá, tantu Huan Boutista komo Hesus tambe. Kon Jerusalèm por a para bira prostituta? E siudat un ten asina fiel, Isaías un 21, i a urgi e pueblo pa regresá serka Dios pa pordon i limpiesa. I serando e resumen di 27 di mart, Dios lo uni shelu i tera, pero pa motibu di e gran konflikto e mester hasi esei den fase. Promé, Kalvario. Satanas a pèrdè kualkier kariño ku a sobra p'e bou di e sernan selestial, Juan 12, 31. Dos, pa medio di e ministerio di huisio di Kristu den e santuario selestial, e pueblo di Dios tin tur kos bon ku nan tin mester pa kumpli ku su boluntat, Hebreo 13, 21, i ta apto pa shelu. Tres, pa medio di e huisio di milenio, e huisio final despues di e milenio, tur e preguntanan ku ta sobra lo ta resolvé pa semper, i piká i pekadónan ku no arepentí ta destruí den e lago di kandela eterno, ku tambe ta limpia tera. Revelashon 12, ocho. Kuater, Solamente ku e fin di piká, shelu i tera por ta uní finalmente. Kiko abo, sin wak otro, por hasi pa keda fiel na Dios i na e bèrdat ku El a duna nos? Ke men, ki eskoho bo ta hasiendo ku ta revelá ken di bèrdat tin bo kurason? No hay tiempo para mas, hermano. Esaki ta tur locual cu mi por a resumi riba e djabièrnè 27 di mart aki. E estudio di Uniendo Cielo y Tera ta obtenibel na Iñatra of na cualkier iglesia Adventista den bo bario y tambe e di dos cuartal, Creciendo den Relacion cu Dios. I no lubidá tur lokual ku nos a studia e siman aki, ami a lesa nan tekstualmente i mi no a kita, mi no a pone nada aseka. I tur ta grabá, bai i skucha nan di nobo i saka e djus di kada un. M'a kumpli, ruman. M'a kaba ki parti di mi den trabou. Abo tambe debe hasi di bo awor, sali eifó i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero ku tin kos a stroba bo ku bo no por sali semper m'a pidi bo pa bo share. Mañana mañana nos a sigui ku e mesun jeito di tur dia i keda di chun pasobra kada un ta un i no a keda mi nada mas nada menos abo. Despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.